mukazaona munthu muli pandewa yamba kuluma mudziwe kuti akulusa. Eti tayamika kwambiri kwamalizitsa kwenikweni sanabwere masankho. Ndifuna ndinene kwa aliyense kusapoti wa Malawi Congress Party kuti kukacha mawa panga kwacha fadi tusamapange. Ukakumana munthu akati uli bwanji muyankha kwacha. Pali pose tikati kumenya kwacha mabwino bwino. Ndebano tipempe amene angati ifuse afunofusa mafuso titenga mu ma series titenga ma round eti koma chonde tisabwereze tidziwitse kuti wachoka ku news iti and chachikulu tipindule pa zimene tabwerera pano tifatsa kwambiri muchichewa poti anthu ambiri ali kumudziko amene akuopawo ndi woti chizungu chitokhala choti chili patali komanso tidzapanga kasamari pang'ono poti zinthuzi zikumamveka patali eti ndi amene afunafuse mafuso akweze manja muti uzako dzina la ujenu radio station mene mulino and then mabwana ali patsogolo aziyanga. Ma supporters tipempe kuti tikhale controlled tisafabali ena kuti mva mene tumvera mata oyamba manta. Tiene nditu tiwenge 5 titenga round ya 5 kenako. Zumwambiri ine dzina ndi Alex Panda ndimagwira ntchito Zodiac. Kumva zomwe malankhula achimwendo komanso achilondola ndi ankandawire ndi nena nonse zikusonyeza kuti aliyense akufuna apereke mbali yake kuti zinkomere. Chipani cha DPP ndi zinaso nazo zikaonanso zonga zomwezi zikumalankhulaso monga amene mukuchitiramu. Chidwi changa chilipoti kodi inuyo atsogoleri mubwera liti limodzi ndikudzudzula ziwawa zomwe zikhoza kubukitsa nkhondo mdziko muno. Wina titenga a set of 5. Chabwino mwina kungonjezerapo mmene wafusira Alex ine ndi Imon Piringo from Zodiac. Ndimafuna ndingodziwa nawo kuti zipani zimene zotsutsa boma zakhazi kubwera kumanena kuti mwina ngana zingati chipani kunena kuti mwina mukugwiritsa ntchito meki komanso NLP kuti mubere zisankho. Ndipo amafuna kuti atsogoleri amene ali ku meki komanso NLP atole pansi maudindo. Sitikudziwa kuti ngati chipani position yanu ndiyo tani pa nkhani imene ya atsogoleri zikomo. Ndine Joseph Mazizi kuchokera ku Capital FM. Fusolanga, I just wanted to learn if you have formally registered your concern with Malawi police in the recent incident. Thank you. I think we've got 2 more to go. Any other? Aye. In the absence, Tiambebo Buyanga. Over to you, SJ. Nditokoze kwambiri chifukwa cha mafunso ano atolankhani muchatinathokozera kuti tinawira nani mu nyengo yochepa kwa mabwera. Choyamba kodi mukukhala ngati mufuna kuyankhula aliyense akumafuna kuyankhula zokondera mbali yache kodi mukhala liti pamodzi ngati atsogoleri azipani nonse kudzudzula ziwawa. Ndikufuna ndikutsimikizireni kuti kukumana kwathu kumene timakumana ku Center for Multi-Party Democracy tikamakumana zimaoneka ndithu kuti tikumvana. Chimangotidabwitsa chonena kuti anzathu ngakhale tikamaliza zokumana zicha amapitirirabe kumapanga zimenezi. Pa msonkhano wakundilande panali akuluakulu ngakhale Secretary General wa chipani cha DPP anali pomwepo amene timakhala naye ku Center for Multi-Party Democracy. Anakakhala munthu wina kuti zinamukhudza anakagwira microphone pomwepo ndikudzudzuliratu pomwepo. Sibweziso press conference tiupangitsa. Chifukwa tinakanena kuti DPP waine akewo aona kuti nizolakwika. Chifukwa Amukhito anali pamene popo pa msonkhano koma Amukhito atamva zimenezi anangokhala chete. Chachiwiri ndiponso anaombera m'manja komanso anakahaga amene anayankhula zimenezo. Chachiwiri
atayankhula achikwanje kunena kuti muzikawawotcha anthuwa ifeyo tinakadandaulanso ndipo iwo wa DPP analephera kuwadzudzula achikwanje zimenezo. Fada anena kuti mamembala wathu mawoopsa kwambiri moti timanena kuti mwina democracy ya ku Malawi ena akhala kuti ndikunja ankayenera kutula pasi udindo wawo olowaphungu wa nyumba yachani ya malamulo. Chifukwa kunena kuti mukamuona munthu wavala t-shirt ya MCP mumuotche andiwe nkukhala mtsogoleri member of parliament deputy secretary general kunoko ku Malawi Congress Party zitangochitika zimenezonso ndimanena kuti sitingadikireso kauza president ayi munthu ameneyo nthawi yomweyo timuyimitsa pa mpando wake kuti ife tioneke kuti sitili mbali imeneyoyo. Koma anthu amene ajawa ndi amene kumathokoza amachita congratulate kumahaga. Ndiye mukafunsa kuti kodi mmakhala pasi limodzi timakhala koma ndi chipimba maso chabe. Chifukwa tikakhala limodzi akumahagaso anthu aja. Mwachitsanzo panopa munthu atati ayankhule zosembana ndi ngodya zinayi zachipani. Ine ngati secretary general ndikuyenera kuti ndidzudzule pomwepo. Ine ngati ndalakwitsa president Dr. Chakwera akwenanso kutani kudzudzulanso. Ndiye timadziwa kuti izizi ndi munthuyo amene amayankhula. Koma ngati munthuyo akuyankhula iwe ndikukamuhaga hagiro ndiye kuti ndi congratulations mayankhulawa atisangalatsa. Tsono ngati secretary general wachipani akukamuhaga munthu amene akunena kuti athamangitseni anthu kuno asapezeke kuno asapange kwacha kuno sizabwino. Funso lachiwiri onena kuti ayi kodi pakhala pakatipa onena akumanena kuti mutule pasi udindo akumeki mutule pasi udindo aku NLRB tiphunzire kusiyanitsa chipani ndi nthambi za boma. Meki si Malawi Congress Party, NLRB si Malawi Congress Party. Ifeyo chimene timangodziwa malamulo oti akati amusankhe munthu wogwira ntchito kumeki kwenikweni wapa mpando. Chimene timadziwa malinga ndi malamulo ndionena kuti amasankhidwa koyamba ndi mabwalo akuluakulu a court Judicial Service Commission. Ndimene masankha anthu kuti a president anthu amene aona ifeyo kuti agwire ntchito ndi awo. So ku court konso si ku MCP. Ndiye kuti amaona munthu amene ali nkuthekera chiyambireni mu mbiri ya dziko la Malawi. Chiyambireni mu dziko la Malawi. Chiyambireni mu dziko la Malawi amasankhidwa ndi anthu akumabungwe a court Judicial Service Commission. Ndiye amene aja amalemba kuti anthu awa mutatisankhirako. Ndiye munthu uja akasankhidwa zimapita ku nyumba ya malamulo ku Public Appointments Committee kumene amakasankha kuti panthu munthu amene mwamusankhayi tamfufuza ndi uyuyu. Ndiye ifeyo tikayankhapo chani pati sitilenga nawo gawo pakasankhidwe ka munthuyo kafufuzidwe ka munthuyo. Ndiye ife tizikayankhapo chani pamene amamusankha ife sitinatenge nawo gawo. Chikatikhudze nchiyani palibe chimene tingayankhulepo chifukwa munthuyo amasankhidwa ndi Judicial Service Commission amakatsimikiziridwa ndi nyumba ya malamulo. Anthu osewa ndi malamulo a dziko komanso amaona kuthekera kwa anthu. Chachiwiri pofuna kumuloza munthu chala umamuloza munthu chala ndi ntchito imene wagwira. Sumuloza munthu chala ntchito sanatani sanagwira. Ndiye chumatidabwitsa kuti kungomuona munthu mwamba uthawa muthawa chiyani. Chifukwa munthu ukabwera poyera nkumati mwalakwitsa icho mwalakwitsa icho mwalakwitsa icho nkumatenga lamulo la masankho nkumaluunika lamulo lija nkumachita point out kuti chimene timati mwalakwitsacho chili mulamulo ili chimene timati mwalakwitsacho chili mulamulo ili. Chifukwa anthu amene amapita kugwira ntchito zoyendera institution kapena constitution ya dziko la Malawi amagwira malinga ndi malamulo achani a dziko. Olo atakhala ndi nzeru zawo za mutu mwawo sangakadutse malamulo achani a dziko. Amatenga nzeru zawozo kuzisiyapo koma amatenga malamulo a dziko nkumagwiritsa chani ntchito. Ofuna kuwadzudzula anthu awa amayenera kupita ku malamulo a dziko nkunena kuti lamulo ili likuti ichi lamulo ili lakhota apa. Ndiye akayankhula zimenezo zimakhala zomveka ku dziko. Koma mukabwera poyera nkumadzudzula anthu kuti awawa ngoyipa ndiye tonsefe tizikathawa nawo kenako nkumakafunsa tuthawa chiyani. Ayi sitingachite zimenezo. Ngati chipani cha Malawi Congress Party sitiyankhulapo fa izo ndi nthambi zoyima pazokha. Komanso kumeneko kuli akuluakulu amene amayankhulira nthambizo komanso timakhupati aini akewo amene amatchulidwawo ali mpakamwa pamene angathe kudziyankhulira. Ifeyo ngati chipani ndife olowa mbwalo kusewera nawo mpirawo sitingasankhe lifali.
sitinganene kuti gemu iyi mutisankhire rifari wakuti ayi, sitinganene kuti gemu iyi rifari akhale wakuti ayi, gemu yakhale rifari wakuti ayi. Ife tikungolowa mbwalo, rifari akatsatira malamulo olotati sitinachite bwino, bola malamulo atani atsatire. Rifari akatsatira malamulo ngati achita bwino, ife tikanena kuti tachita bwino, malamulo sanagwira chani ntchito. Tiphunzire ngati mtundu wa Malawi, kunena kuti munthu akamagwira ntchito ali ndi ufulu ngati Malawi, koma munthuyo akamagwira ntchito zokhudza dziko azitsata malamulo achani a dziko. Koma tisabwerese nkhani zopeka zimene mwakambirana m'makuka mwanu kuti zimenezo zikhale pamenepo. Ndikupati funso limene ndaliyankha bwino kwambiri, koma ngati simunakutire mungatobweranso. Koma funso lina limene limati ndiyankhe, kodi mwakadandaula ku polisi? Ngati munandimva kuyankhula kwanga, ndanena kuti sitikufuna kugwiritsa ntchito malamulo m'manja mwathu kapena kutengera malamulo m'manja mwathu. Zoona zodziwika bwino kuti tikulamula ndife, zoona zodziwika bwino kunena kuti ifeyo tinakakhala anthu ofuna kuphwanya malamulo kapena kupanga abuse malamulo, tinakakhala patsogolo ndife pa nkhani yaziwawo. Koma mwina Malawi ndi odala kuti chipani cholamula nchimene chikupempha mtendere. Malawi ndi odala kwambiri, Malawi ndi odala kwambiri, chipani cholamula nchimene chikumakhala pasi kumauza anyamata wake musachite chani ziwawo. Malawi ndi odala pasi pa Dr. Lazarus Makathe chakwera kuti mu nthawi imene mwina ife ndi amene anthu akumabwera kuno, nnabwera pano kudzakuwuzani kuti tikufuna mayina amene adachita ziwawo ku Mbowe. Nnanena pano chifukwa wankati Kumbowe mpaka na lero palibe journalist analembako dzina la ziwawa za Kumbowe. Chifukwa chiyani? Akudziwa kuti kumakhala kophweka kudzudzula chipani cha Congress Party pamene akudziwa kuti sima la Congress Party. Ndakupatsani chitsanzo chabwino. Alfred Gangata, DPP Vice President Central Region, amakapanga misonkhano mu Central Region muno. Nkumadutsa anyamata nkumamuona uyo Gangata akupanga misonkhano opanda vuto lililonse. Chifukwa chiyani? Timazindikira ndi kudziwa kuti democracy inabwera mdziko ndipo zipani zonse zololedwa kukhala mchani mdziko. Sikuti chifukwa choti kuno ndi kulikulu kwa MCP ndiye wina asapange msonkhano. Even kudowa kwa ine kumene ineni machokera pamudzi pa secretary general alipo monitor wa chipani cha DPP. Sikuti ine ndinganene kuti chifukwa chani uli monitor wa chipani cha DPP, chifukwa chani ukupanga za DPP. Ufulu umalola kuti munthu asankhe chipani chimene akuchitani akuchifuna. Komanso mukadzaona zinthu zikulakwika pansipa, mtsogoleri wamkuluyo wasadzudzula, mudzadziwa kuti mtsogoleri wamkuluyo ali nawo gawo pazatani zochitikazo. Ifeyo ku chipani chathu panopa ndimanena monenetsa anyamatawa kuti akachite chibwana, ndiye kuti iwo anyamatawa achotsedwa mchipani. Ndimanena zimenezo chifukwa kuyambira mtsogoleri iyo alibe nthawi yokamba kuzaziwawo. Ndi apolisi tawadziwitsa, koma ifeyo sitifuna kuwauza apolisi kuti kamangeni musowa, kamangeni chikwanja. Achikwanja adatengera ku koti ndipo nkhani ili ku koti. Ife sitingalowerere. Ndipo sitingalamula apolisi kuti panopa nkhanizi mutamangitse, panopa musowa muamange. Osamene anakapita ku ofesi ya NLRB nkukalowa kumene kujamanyamula zinthu makhadi a anthu. Ifeyo sitinganene ndife kuti kamangeni anthu aja. Zili ndi NLRB ukadandaula ku polisi, anthu apolisi nkumagwira ntchito yawo. Because there must be separation of powers. We are a political party, we are not police. The police must remain independent. And let me answer in affirmative the issue about Meg Chair and NLRB Principal Secretary. Let me say it very clear that in the history of this country, and according to law, Malawi Electoral Commission Chairperson, the nomination comes from the Judicial Service Commission. Judicial Service Commission is an independent body. This is an independent body. It's not affiliated to any political party. And in history, they have been nominating chairpersons. Once they do the nomination, the names are sent to the president. The president is not a final authority. The name goes to Malawi Parliament, the National Assembly. The Public Appointment Committee, which is a committee which comprises all 3 or 4 major political parties in the country. They do conduct
an interview to see whether that person really fits to become a chairperson. They do that. Once that is done, then that's a final thing. Any political party is not involved in the nomination, is not involved in the confirmation. This is what it is in the Constitution. And for that reason, we cannot comment anything about a chairperson of Malawi Electoral Commission, because we are not party to the nomination, neither are we party to the confirmation. And therefore, we leave them to do their independent job. The second thing is, everyone who has been nominated and confirmed duly does exercise their work, not because of their expertise, their knowledge, or where they come from. They do this in following the laws of Malawi. No one can do whatever they want nile-wile. These people follow the laws of Malawi. It is therefore very necessary that if they indeed do anything mischief, those people should point out what is missing in the law, other than just pointing out fingers and say so and so should go. They should go to the laws of Malawi, find out any fault, and now bring that, flag it out to the media to say, this is what Malawi Electoral Commission is doing, this is against the law. This is what must be condemned. They have never done that. What they do is gather with full of hatred and nepotism and start castigating these people. And they want us now to join them to do that. We can't do that. We have never done that with any other chairperson in the past. Finally, if we are partakers or stakeholders in election, and then Parliament confirms a chairperson, for us, we take everyone working at MEC as referees. We cannot dictate how the ball must be run or how the rules must be bent. It is actually them that follows the law. For us as a party, what we are geared is go register, go and vote for Dr. Chakwera. That's what we know. And we are busy now going underground, encouraging and establishing structures underground. And we are doing this across the country. And as Secretary General of my Congress Party, I can assure Malawians that no matter what propaganda, politics is not won on the table or desk reviews. Politics is won on the ground. Malawi Congress Party is going to win the 2025 elections, whether one wants it or not. We are not intimidated by any survey or anyone who sits down to go naive. And even if the surveys are in that nature, we are not. And for a good example, when they said this prior to the Kalonga by-elections, they said that Afrobarometer said, no, I think people don't love Dr. Chakwera. We told them, go and find out from the ground. We won all the 3 wards in Kalonga. Just soon after Afrobarometer had said that, we went ahead to win the Mangochi by-election. I can tell you, even if there's a by-election, even in Ichoro today, we are going to win. Because as a party, we know the technical know-how how to win elections. Elections are for the people on the ground, not for the people doing desk reviews. I'm not trying to undermine any survey by Afrobarometer, but I'm trying to tell them that once they continue to enjoy that right of doing surveys, we enjoy our right of doing ground politics. Thank you. Should close. Yeah. Okay, all right. Thank you very much. Tafika kumapeto. Ndiyamike kwambiri kuti tamaliza ndipo mafusafusidwa momasuka ayankhidwa eti. Koma ndilakwa ngati sitimaliza ndi kwacha. Atipatsa mapemphero bwana Mkeni Msonda honorable. Muzati pemphero. Ndepoti nkhani inali pano inali ya ufulu wopanga kwacha eti. Tingopanga kumaliza. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera. Dr. Chakwera. Boma. Boma. Ife tonse tikavota zikomo kwambiri. Mudzati pempherere bwana ndetitse. Aso.
zikomo tipemphere. Dzina la Yesu Kristu tifuna kuthokozani ndi kuyamikani popeza mnalola kuti tifuna kuthokozani Yehova kuti inu simulakwisa nthawi zonse mmatipasa mtsogoleri pa nyengo yace. Muri Yehova mmene 2020 mmatipasa mtsogoleri wathu His Excellency Reverend Dr. Lazarus Makatha Chakwera. Munali mtadziwa kali tsogolo limene Malawi itayendemo, mavuto amene dziko lino likumane nawo, komanso zipongwe zimene wena amene sakonda dziko lawo achite. Ndipo mdatipasa mtsogoleri woleza mtima, mtsogoleri wosakwiya msanga, mtsogoleri wokonda dziko lace. Chifukwa dziko lino lidakali pa mtendere mpaka na nthawi zino. Chifukwa chake mulandire ulemu ndi matamando kuti inu Mulungu mumaona kutsogolo. Tifuna kuthokozaniso chifukwa cha utsogolero umene munatipasa ife ngati Malawi Congress Party. Kuti tapita convention kuja Yehova munatipasa atsogoleri amene ali okonda mtendere. Tifuna kuyamikani chifukwa cha tsikuso ili labwino limene munatipasa. Kuti pamene wena ali otanganidwa kuti dziko lino likhale pa mavuto, kuti anthu amene ali osauka, ovutika, amasiye, azimayi ndi ana avutike, inu Yehova ku Malawi Congress Party mwatipasa atsogoleri amasomphenya amene akulalikira mtendere. Tikuthokozaniso chifukwa cha anzathu atolankhani amenenso mudapasa mphaso yapadera kuti azitha kupereka mtendere komanso uthenga ku mtundu wa Malawi. Tinachofe chiyembekezo Yehova kuti uthenga waperekedwa pano ukaperekedwa monga mmene waperekedwera. Tifuna kuyamikani chifukwa inu ndinu Mulungu amene dziko lino mmalikonda ndipo simuzalola kuti oyipayo akalisokoneze. Tikuyamikani chifukwa cha iwo amene anakalembesa, tikuyamikani chifukwa cha iwo amene akonzeka kuti akavote 2025, amene akonzekera kuti dziko lino Ambuye lipitirebe mtsogolo ndi zitukuko zimene zikuchitika, ufulu umene tili nawo, komanso kusatira madongosolo onse akayendesedwe kwa dziko malinga mwa constitution ya dziko la Malawi. Ndipo tikuyamikani kuti Ambuye Amalawi akonzeka kuti pa 16 September 2025 akavoteranso president wa dziko lino His Excellency Reverend Dr. Lazarus Makatha Chakwera. Kuti zabwino zimene tikuziona, ufulu umene tikuuona, zitukuko zimene tikuziona, Ambuye zikapitirire. Pamene tikuchoka lolani kuti tikakumbukirane wina ndi mzache kupemphera mtendere mdziko la Malawi. Ndipo chisomo, chifundo komanso mtendere zimene zimachokera kwa inu nokha Ambuye Mulungu wathu, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, zikapitirire kuteteza dziko lino, zikapitirire kumpasa nzeru president wathu, komanso zikapitirire kutimanga tonse ngati Amalawi, dziko limene lili pa ufulu, dziko limene limamveka kuti ndi mtima wofunda wa dziko lino la Africa, dziko limene lili mtendere mu dziko lonse lapansi. Mu dzina la Yesu Kristu Ambuye wathu tapemphera. Amen. Pamene panso ndi pansi msonkhano wa umene anakonza ndi chipani cha Malawi Congress ku likulu la chipani chimenechi ku City Center mu mzinda wa Lilongwe, ndipo amene amachititsa msonkhano wa atolankhani umenewu ndi mlembi wamkulu wa chipanichi ndi akuluakulu ena. Malo mwa anzanga onse omwe tagwira ntchito kuno, ine Raymond Katayika tsopano ndikubwezereniso ku nyumba zathu zolutsira mawu mu mzinda wa Blantyre, zikomo. Let me take a selfie. Simangono jilile makaezi Topic yo taifa ngati feo anthu timauza